comienza a arder el fuego. ¿Puedo encender otras partes? Para acabar antes. Vigilar, coño, vigilar. Que yo estoy grabando. ¿Cómo quema? Hostia, va a salir aquí. ¡Guau, guala! Ahora como los pillas. Pilla Sara. Hostia, Sara. ¡Uy! Que se cae. Que así está tardando mucho, coño. Graba tú, Samuel. Madre mía. Samuel. ¿Qué? Toma. ¿Has cortado? No. Graba tú, Vale. Vigilar, por favor, Sara. Vigilar, Sara, por favor, vigila. Idiota. Eso no arde. ¿Cómo que no? Como una tarta de cumpleaños. Hostia, se acerca. Sara, graba tú ahora, Yo estoy... Hostia, mira cómo arde tú allá. Coño. Yo me estoy asustando. Lo que nos va a caer con el chupe. Me quemo. Hostia, mira. ¿Cómo huele? Viene de ahí. Se ha caído dentro de otro. Ya está. Dios. ¡Qué mal huele! ¡Qué divertido! ¡Hostia! ¿No son las... ¡Qué mamá! Me quedo aquí lejos, Sara. ¡Joder, la llama! ¡Ataca! Sara. ¿Qué? Mucho. Es enorme. No, nena, no te limito. Es la más grande que hemos hecho. ¡Qué bonito, mira! Es un castillo en llamas. Qué bonito el pato. ¡Wow! No, parad ya de echar cerillas, ¿vale? ¡Wow! Esto es impresionante. ¡Las cerillas! ¡Hostia, los cerillos! Casi salen haciendo un paquete entero de cerillas. Eso sí que hubiera sido impresionante. ¡Hostia! Se cae todo. Se desmorona el castillo. Castillo de rollos de papel. Ya queda poco. Hostia, qué susto. La gente en las calles. Buah, no se ve nada. Sara, que eso está prohibido, ¿eh? El chover. Joder, qué susto, tío. Ya está. Ya comienzan a ceder las llamas. Ya está. Ya pasó peligro. Va cesando. Ya está. Oh, lo que hemos pasado, Sara. Bonito, mira. Colorado. Ya está, ya se acabó. Anaranjado. Pero ahora vamos a ver cómo se apaga. Mira, Sara, por favor. Estoy grabando, no puedo grabar y mirar a ver. Sara, mira a ver. Qué imagen más bonita. Que yo estoy todo el rato vigilando. Qué susto. Idiota. Ahora para que venga de verdad. Ahora tenemos que recoger esto, ¿eh? Parece magma. Esto se os veis, ha quemado la cámara. El reactor number 4. Joder. Ahora esto cómo lo recogemos. Ahora te coincidir. ¿Qué dices? Speak Spanish. Hostia, cómo está todo el suelo. Alucinar, te dije que solo queda marca. Joder. Ahora, ¿eso qué hacemos con todo eso? ¿Quemar más? No. Hostia, que se moran. Pisa eso. No. Abrasa. ¿Pisa? Písala. No. Papel de fumar. Hostia. ¿Vamos?
Hostia. Mira dónde están, en las terrazas. No. Se presume muchas veces. Bueno, pues ahí se queda. Los restos de lo que fue un gran incendio. Ya está, para de grabar. Aquí está Samuel, saluda, aunque no se ve nada, pero tú saluda, ¿eh? ¡Sí! Hola, ya, corta. Estela. Tenemos que limpiar. Y yo.